Bendiciones divinas, amada familia de luz. Esta es una parábola, la ola y el océano. Mi nombre es Gildy Bardavid. Desde la lejanía del océano, en lo que parecía más allá de tiempo y espacio, la ola surgió. Se sentía protegida por el todo que la rodeaba y poco a poco fue adquiriendo una identidad. Al principio, el concepto de sí misma variaba según lo que le rodeaba. Cada ola parecía seguir su propio ritmo y su propia evolución, y la pequeña ola hizo lo mismo. La corriente la impulsaba en su desarrollo. No había muchas cuestiones para investigar, ni muchas decisiones que tomar. Todo se movía en su flujo natural. Había olas que se acercaban y con su amor la abrazaban. La pequeña ola sentía lo que era evolucionar y crecer. Siempre estaba conectada con la gran ola que la había visto nacer y se sentía protegida por ella. Iban siempre hacia la misma dirección, siguiendo el maravilloso flujo que parecía conectar a todas. A medida que la pequeña ola se daba cuenta de sí misma, aumentaba su conciencia de las demás y podía notar las diferencias en ellas. Algunas eran más ruidosas, otras parecían atraer más peces, algas, plantas, y fluían con estas. Algunas otras podían alcanzar mayores alturas y se sentían grandes y fuertes. La pequeña ola aprendió a compararse y a identificarse con la forma, comparándose con las demás. Se identificaba con lo que podía o sabía ser, y menos por la esencia que era, como todas ellas. Se identificaba con lo que podía tener, comparándose con lo que otras tenían. Cuando se acercaban a ella menos peces, se comparaba y envidiaba a las que atraían más formas de vida. Incluso se llegó a identificar a sí misma con lo que otras olas proyectaban en ella, sin darse cuenta que esas eran rasgos no asumidos de la personalidad de las otras olas, que no querían ver acerca de sí mismas. Les era más fácil verlas y proyectarlas en los demás. Comenzaron los juegos de ganar y perder, adquirir y dejar ir, culpar y avergonzar, alcanzar y sucumbir, desear y conseguir. Tratando de ser mejor, la pequeña ola se vio absorta dentro de estos juegos de corrientes, modas y mareas que llegaban a su percepción. Había grandes diferencias entre unas y otras olas, cada cual con su propio potencial y dimensión. Al compararse, comenzó a minimizarse y a estresarse, a olvidarse del flujo maravilloso donde había nacido, el cual conducía a cada uno a su propio destino, sin comparativo alguno. La pequeña ola se manifestaba en los múltiples juegos con sus compañeras y al expresarse, se iba conociendo en los múltiples aspectos que era. Entre corrientes que iban y venían, parecía adquirir mayor confianza, fluidez y poder. En su amistad con otras olas, formaban grupos donde expresaban en conjunto sus cualidades y capacidades,
y así formaban conjuntos de olas que navegaban gozosas, logrando crecer siguiendo el flujo hacia una cierta dirección. De repente, la pequeña ola sintió un movimiento sobrecogedor que la atemorizó. Una corriente viniendo lateralmente parecía estar obstaculizando y transformando a todas. Las olas comenzaban a chocar, golpeándose por delante y por detrás. La pequeña ola buscó a su ola madre, a las corrientes amigas, pero todas estaban alteradas, asustadas. Este movimiento causaba grandes crestas y valles en todas ellas. Las más fuertes sobrevivían y continuaban su movimiento. Algunas, tratando de resistir el flujo, fueron devoradas por las crestas y parecían añadirse a algunas de ellas que se hacían aún más grandes y fuertes. La pequeña ola estaba realmente aterrada, viendo a muchas de sus compañeras siendo devoradas por las grandes corrientes. No sabía cómo defenderlas y cómo defenderse, ni cómo salir de esta tormenta que afectaba a todas, hasta que, sin saber cómo ni de dónde venía, sintió un brazo crecer hacia ella. La pequeña ola sintió que esa corriente la devoraba. Tratando de protegerse, no captaba lo que esta ola le decía. Ven, pequeña, no estás sola, ni eres tan frágil como te imaginas. Siempre estás conectada a mí. La pequeña ola se sumergió y trató de mirarse a sí misma. Fue entonces cuando notó que debajo de olas y corrientes había algo que las unía a todas y era de la misma sustancia y esencia que ellas. En ese momento despertó de la ilusión de las formas, modas y apariencias y presenció la esencia. Era lo divino que permeaba e integraba todo. La pequeña ola se sintió embelesada, honrada, reverenciada. Ya no estaba separada, realmente no estaba sola. Al mirarse, se emocionó, notando que formaba parte inseparable del océano. Era de la misma sustancia y esencia que todas y contenía lo que en conjunto parecía separar a otras. Ella misma entraba más y más profundamente dentro de lo sagrado al bendecir, honrar, agradecer y reverenciar al todo, incluso a sí misma. Notó que ya no se identificaba como una pequeña ola y supo sin lugar a dudas que ella era una expresión del todo. No solo era una ola, era el océano, expresándose como la ola. Supo que las corrientes eran otras formas en las que el océano se manifestaba y se conocía a sí mismo. Los roces ahora eran goces. Las comparaciones se disolvían. Las crestas y valles ahora eran divertidas. Podía pensar y captar pensamientos, pero no se confundía con ellos. Podía tener emociones, pero no se aferraba a ellas. Ahora los pensamientos y emociones fluían sin resistencia y le parecían que eran frágiles y pasajeros, tal como eran las pequeñas olas que seguían las corrientes. Desde el fondo se daba cuenta
que todo lo que había deseado poder alcanzar, en esencia, ya lo era. Toda la superficie había sido una ilusión, un enorme juego. Los pensamientos frágiles y las emociones cambiantes eran parte de las ilusiones y juegos en los que se involucraba. Seguirlos, tratar de controlarlos o resistirlos, era precisamente lo que formaban las crestas y valles. Y los ritmos cambiantes, los altibajos de su existencia, como una pequeña ola. Y ahora, libre del movimiento, libre del viento, libre del miedo, mientras más profundo se orientaba, mientras más amaba y bendecía, honraba y agradecía, más amada y admirada se sentía por ser tal como era y por contribuir a su manera. Ahora no se sentía aterrada como la ola separada. Ahora ella era la ola y también era el océano. Se había reconocido en lo superficial y en lo profundo. Se sentía uno con la fuerza que la dirigía. Fluía libre, sin resistir las corrientes. Ella misma aceptaba y amaba todo cuanto sucedía, incluso la forma superficial, tal cual ocurría. Y así, más y más se fundía con el todo. Desde allá adentro, nadie devoraba a las demás. Las olas, rindiéndose al océano, daban de sí, pero nada perdían. La presencia divina estaba expresándose profundamente en ellas y en todo, aún en lo superficial y aparente. La pequeña ola se preguntó por qué se había identificado con lo mínimo, lo cambiable, si era parte inseparable de lo inmutable e inefable. Al conocerse como la abundancia del océano, los juegos donde ganaban o perdían dejaron de tener sentido. Sin embargo, al jugar, se divertía más al incluirse e incluir a otras. No había competencia, ningún éxito al lograr superar a alguien, ningún logro mayor que la expresión auténtica en alegría, en paz y en amor, sintiendo el poder de saberse uno con el infinito en su eterna expresión y pulsación. La pequeña ola ahora respiraba diferente. Inhalaba la paz que yacía en la totalidad. Los pensamientos y emociones, las proyecciones y comparaciones cesaron. Su percepción se amplificó aún más y ahora podía captar la sabiduría del todo que era y que incluía también a ella. No había distinción ni diferenciación, no había juicios, solo una aceptación y amor profundo por lo que es. Y ella era uno con eso que es, uno con el todo. El todo era sagrado, divino, puro, inmaculado, uno. Toma una respiración profunda y conecta con la ola y el océano. La práctica de hoy es muy sencilla. Vamos a darnos cuenta de algo que tomamos como un hecho y que pasa muchas veces desapercibido.
tal como el ir y venir de las olas, tal como ellas se retraen y se extienden, igualmente sucede con nuestros pulmones en el ir y venir del aire que entra y sale, así como también la inhalación y exhalación cósmica donde nacen y se contraen las estrellas. Vamos a observar nuestra inhalación y exhalación. Que esto sea nuestra meditación. En inglés, la palabra breath, que significa respiración, viene de las palabras birth, que significa nacimiento, y death, que significa muerte. Juntas forman la palabra breath. La nomenclatura nos dice todo. Observa tu respiración en silencio y notarás que se va profundizando a medida que entras en estados más profundos del ser. No trates de controlar tu respiración, solo obsérvala y permítela ser. Y ahora, mientras continúas observando tu respiración, toma una respiración más y vuelve a abrir la puerta desde dentro, experimentando un estado profundo de gratitud, agradeciendo todo, todo en la vida. Si puedes, agradece también al virus. Hay muchas formas de meditar mediante diferentes formas de respiración. Por ahora, simplemente experimenta esta, mientras que al mismo tiempo honras la presencia divina que eres y a la vez respetas con reverencia lo sagrado de la existencia, percibiéndote como una ola fluyendo con el océano, una con el todo. Continúa este ejercicio hasta que sientas que has terminado, deseándote una experiencia integrada y abrazada por el todo, con amor y luz, bendiciones y gratitud, Gildi Bardaví.